jest? A powiedz mama. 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 Tak ślicznie mama. Mama? Baga, baga, baga. Ben? A powiedz ładnie, Kacperku, powiedz mama. Mama. A powiedz mama kupa. Nie powiesz? A gdzie jest Kacperek? Kacperku? A gdzie jest tatuś? Gdzie jest tatuś? A widzisz, tatuś już nie mama. Mama to jest mama, tak? A tutaj mama, dziękuję. Dziękuję za ośliniony paluszek, tak. A gdzie jest twoja mama? Kacperku? Kacperku? A kto to jest? Kotek w telewizji? Kotek? A kto to jest? A jak do babci zrobisz papa? Jak do babci zrobisz papa? Tak zrobisz. A do dziadzia jak zrobisz do dziadzia papa? Tak zrobisz do dziadzia papa? Tak? Brawo!